Hocam merhaba. Merhaba. Kameranın arkasında ben Demet Bingöl. Alerji doktoru ile karşı karşıyayız. Profesör Doktor Ahmet Akçay. Bugün bizlere Çınar arkadaşımız da eşlik edecek. Merhaba Çınar. Merhaba Demet. Evet, merhaba Demet, merhaba Çınar. O zaman klasik soruyla başlayalım. Öksürük nedir? Neden öksürürüz? Bugünlerde herkes öksürüyor. Kış geldi, okullar açıldı, herkes öksürmeye başladı. Peki öksürük nedir? Öksürük özellikle boğazımızdaki, bronşlarımızdaki, akciğerlerimizdeki ve özellikle bir de kulak yolundaki öksürük reseptörlerinin iritasyonuyla beynimizden öksürme refleksiyle gelişen bir reflekstir. Onun için öksürük aslında vücudumuzda koruyucu bir reflekstir. Vücudumuzdan mikropları temizlemeye veya vücudumuzun iritasyondan korumaya yönelik bir tepkisi aslında. Bir tür savunma mekanizması diyebilir miyiz hocam? Yani öyle diyebiliriz. Yani vücudumuzun bir savunma mekanizması. Hangi durumlar öksürüğe neden olur? Aslında öksürüğe neden olan o kadar çok şey var ki. Örneğin gribal enfeksiyonlar, soğuk algınlıkları, astım, altta yatan akciğerin kronik hastalıkları, boğmaca. Öksürüğün aslında birçok nedeni var. Hangi alerjiler öksürüğe neden oluyor hocam? Genelde alerjilerden özellikle alerjik astım öksürüğe neden olur. Ama unutmayın ki alerjik nezle de deniz akıntısından dolayı öksürüğe neden olabilir. Yani sadece alerjik astım değil, alerjik astım ve alerjik nezle de öksürüğe neden olur. Hocam peki alerjik öksürük nasıl oluyor? Alerjik öksürük aslında bir alerjenin akciğerde tetiklemesiyle oluyor. Yani bronşlarda, akciğerlerde enflamasyon dediğimiz bir iltihaplanma neticesiyle oluyor. Ama herkes şöyle düşünüyor. Sadece alerjiyle öksürmüyor alerjik astım veya alerjik nezledeki insanlar. Eğer sizin alerjik astımınız veya alerjik nezleniz varsa bilin ki alerjik nezlede burun, alerjik astımda bronşlarda aşırı bir hassasiyet var. Çünkü buralarda enflamasyon dediğimiz alerjik bir enflamasyon var, iltihaplanma var. Ondan dolayı aşırı bir hassasiyet var. Hassasiyet olunca da gribal enfeksiyonlara karşı çok kolay tetiklenme potansiyeli var. Kirli havaya, sigara dumanına, bunun dışında hava değişimine birçok tetikleyici faktöre aşırı bir hassasiyet var. Örneğin evde bir temizlik yapıyorsunuz, kokuya karşı da bir aşırı hassasiyet oluyor. Yani alerjik nezlelerde, alerjik astımlarda aşırı bir hassasiyet olduğu için tetikleme kolay olur ve bu tetikleyicilerle de öksürme olur. Yani sadece alerjiniz olan nedenle karşılaşmayla öksürük olmaz, tetikleyicilerle de olur. Peki hocam çok merak edilen bir soru var. Alerjik öksürük ve soğuk algınlığı öksürüğü arasındaki fark nedir? Biz nasıl anlayabiliriz? Bak, soğuk algınlığında ne olur? Hafif bir ateş olur. Bunun dışında bir burun akıntısı olabilir, bir boğaz ağrısı olabilir. Genelde eğer sadece alerjik astımı varsa genelde bunlar ortaya çıkmaz. Ama bilinmeli ki altta yatan alerjik astımınız varsa, alerjik nezleniz varsa soğuk algınlığı da çok fazla bir şekilde tetikleyici faktör olarak bizim belirtilerimizi ortaya çıkarabilir. Yani soğuk algınlığı alerjik astımı tetikleyebilir, alerjik nezleyi tetikleyebilir. Ama bunun adı soğuk algınlığının tetiklediği alerjik astım, soğuk algınlığının tetiklediği alerjik nezle olur. Genelde astımın öksürüğü gece uykudan kaldıran, sabah ortaya çıkan, koşmayla, hareket etmeyle ortaya çıkan bir öksürüktür. Ve biraz çocuk oynasın hemen öksürmeye veya akciğerde hırlama olur. Bu şekilde kendini belirti eder. Çocuklu annelerden çokça gelen bir şikayet. Çocuğum koşturdu ve hemen öksürdü. Bu tür durumda direkt olarak astımlı diyebilir miyiz? İşte bunu araştırmak lazım. Acaba bu astım mı? Bizler de zaten görevimiz de bu. Acaba egzersizle olan öksürük astım mı? Çünkü astımın da bir özelliği. Fakat bazen gribal enfeksiyonun da akciğerde oluşturduğu tahribiyattan da hassasiyet oluyor. Onun için ayrılmak gerekiyor. Yani bu gribal enfeksiyona bağlı bir tetiklenme mi yoksa astıma bağlı mı tetiklenme onu bilmek gerekiyor. Ayırmak için gerekli incelemelerin yapılması lazım. Peki hocam alerjiden kaynaklanan öksürük kuru öksürük mü olur ya da balgamlı öksürük mü olur? Şimdi alerjik astımın öksürüğü aslında bronşlar daraldığı için balgam çıkaramaz. Balgam çıkarmak zordur onlar için. Çünkü alerjik astımın balgamı yapışkandır. Bronş kapağı olduğu için ne oluyor? Çıkmakta zorlanıyor.
Bu sebepten dolayı arka arkaya balgam çıkarmak istercesine öksürür. Balgam çıkarması zordur ve balgam çıksa bile balgamı çok yapışkanlıdır. Onun için boğulur gibi öksürük olur alerjik astımda. Alerjik öksürük kaç günde geçer hocam? Daha hızlı atlatabilmek için neler yapabiliriz? Alerjik astımın öksürüğü aslında zor geçer. Yani soğuk algınlığı genelde 1-2 hafta içinde geçerse, eğer alerjik astım varsa bunun öksürüğü genelde 2 haftadan uzun sürer. Neden? Çünkü siz gerekli tedavi vermezseniz bronşlar daraldığı için hemen bronşlar eski haline gelmez. Onun için genelde 2 haftadan uzun süren öksürükte hemen bir acaba alerjiye bağlı mı değil mi diye düşünmek gerekiyor. Ve genellikle de bir aydan sonra da sık sık tekrarlamaya yine devam eder. Bir aydan sonraya kadar devam edebilir ve tekrarlayıcı olması önemli bir özelliktir alerjik öksürüğün. Hocam pandemi şartları var, bir de koronavirüs de öksürüğe neden oluyor. İnsanların en çok da aklında olan şey öksürüğün neden kaynaklanıyor? Alerjiden mi, soğuk algınlığından mı, koronavirüsten mi? Evet, maalesef işte böyle alerjik öksürüğünüz varsa işiniz zor. Öğretmen bakıyor, acaba sende koronavirüs mü var? Sende acaba grip mi var? Hemen aileye yazıyor, çocuğunuz öksürüyor. Hemen eve alın. Ondan sonra bir PCR testi yaptırın, negatif olduğunu görelim. Ve evde düzelmeden de gelmesin diyorlar. Peki biz bunu nasıl ayıracağız? Tabii ki çocuklarda bunu ayırmak oldukça zor. Bir kere çocuklarda koronavirüste gripin belirtileriyle ayıramayız. Çünkü ikisinde de burun akıntısı, nezle olur, ateş olur, halsizlik, kırgınlık olur. Yetişkinler gibi tatta, koku almada bozukluğu çocuk tarif edemeyebilir ve genelde de pek beklediğimiz bir tablo değil. Onun için eğer çocuğumuzda ateş varsa, bir kere ateş önemli, ateş varsa çocuğumuzda bir enfeksiyon vardır. Bunun koronavirüs mü, gribe bağlı olduğunu testlerle ancak ayırabiliyoruz. Onun için çocuğunuzda ateş var, öksürüyorsa o zaman bunlar düzelinceye kadar evde bakılmasında fayda var. Ve en önemlisi de bunları daha aza indirmek için bu tür tabloları özellikle bu dönemde grip aşısını yapmanızda fayda var. En azından influenza enfeksiyonu önleyelim ki koronavirüsle iyice karışmasın. Ve bunu dikkat etmemizde fayda var. Alerjik astımın öksürüğü ise genelde beraberinde alerjik nezle de vardır. Burun kaşınır, hapşırır. Ateşi genelde yoktur eğer grip ve soğuk algınlığı tetiklememişse. Ateş yoktur. Sadece alerjiye bağlı olanlarda öksürük, peş peşe öksürükler olur. Burunda kaşınma, gözlerde sulanma, burunda akıntı, bu belirtiler olur ama en önemli özelliği ateş yoktur. Ateş varsa zaten gribal enfeksiyon var demektir. Öksürük için ne zaman doktora gitmemiz gerekiyor? Eğer çocuğunuzda öksürük sık sık tekrarlıyorsa, gece uykudan kaldırıyorsa, sabahları oluyorsa, bir çocuk oyun oynadı veya koştu, spor yaptı, akciğerlerinde hırıltı, öksürük başlıyorsa ve her gribal enfeksiyon akciğere iniyor ve 2 haftadan da uzun sürüyorsa bu çocuğumuzun incelenmesi gerekiyor. Peki hangi durumda alerji doktoruna gitmeliler hocam? Eğer çocuğumuzun alerjik astımı düşündüren bir öksürüğü varsa 18 yaşına kadar çocukların bir çocuk alerji uzmanı tarafından değerlendirilmesinde fayda var. 18 yaşından büyüklerin de yetişkin alerji uzmanları tarafından değerlendirip altta yatan alerjik astım ve beraberinde de olabilen alerjik nezle var mı yok mu değerlendirilip neye karşı alerjisi olduğunun da bilinmesinde fayda var. Bunu nasıl tespit edebiliriz hocam? Özellikle bir yöntem uyguluyor musunuz? Şimdi bize gelen alerjik astımı düşündüren çocukları biz ne yapıyoruz? Öncelikle öyküyü değerlendiriyoruz. Yani bir çocuğumuzda acaba alerjik astım olabilecek belirtiler var mı? Yani gece uykudan kaldıran öksürük, koşmayla olan öksürük, tekrarlayan öksürük, her gribal enfeksiyonda öksürük gibi belirtiler var mı? Burunda kaşınma, hapşırma, gözlerde sulanma var mı? Bunları değerlendiriyoruz. Ailede alerjik hastalık var mı? Anne tarafında, baba tarafında var mı? Bunları değerlendiriyoruz. Çünkü bu hastalıklar genetiktir. Onun için acaba anne babadan geçen bir durum budur diye değerlendiriyoruz. Daha sonra da bu çocukların özellikle alerjik testiyle neye karşı alerjisi olduğunu bulunması lazım. Belirli bir yöntem kullanıyor musunuz? Ne yapıyoruz? Eğer alerjik astım, alerjik nezleden şüpheleniyorsak bir kere çocuklara her yaşta alerji testi ciltten yapılabilmekle birlikte, kandan yapılabilmekle birlikte özellikle alerjik nezle ve astım için genelde biz 3 yaşını beklemeyi uygun buluyoruz. Ama bilinmeli ki belirtiler çok
fazlaysa 1 yaşından sonra da yapılabilir. Ama parantez içinde şunu da bildirmem gerekiyor. Her alerji testi için 3 yaşında beklenmiyor. Özellikle gıda alerjilerinin belirtileri varsa, yani vücudumuzda kaşıntı, cilt belirtileri varsa, gıda alerjilerinden şüpheleniyorsak 1-2 aylıktan itibaren alerji testleri yapılabileceğini de unutmayalım. Bunun için detaylı bir test yöntemi uyguluyor musunuz? Bir kere alerjik astım varsa ve alerjisi olduğunu da deri testi veya kan testleriyle saptamışsak ve çok fazla alerjisi varsa ve alerji aşısı planlıyorsak bir diğer testimiz de Medix-Mat moleküler alerji testi. Bu alerji testi yeni bir teknoloji. Aynı anda 300 tane alerjene bakabiliyoruz ve bunların moleküllerine de bakabildiğimiz için alerji aşısında neyin olması gerektiğini nokta atışı yapabiliyoruz. Onun için artık elimiz kuvvetli. Gelişmeleri kullanırsak çok daha doğru teşhis ve ne yapıyoruz? Doğru tedavi yapabiliyoruz. Peki hocam, moleküler alerji testi nasıl yapılıyor? Bir kere moleküler alerji testi kandan yapılıyor. Ne kadar bu kandan? 0,5 milim kandan. Yani belki parmak ucuyla bile bunu yapabileceğiniz bir yöntem. Ve moleküler alerji testinin Medix-Mat olmasına önem verin. Neden? Çünkü Medix-Mat moleküler alerji testinin alerji uzmanı danışmanlığında yapıldığının ve değerlendirildiğinin bir göstergesidir. Belirli bir yaş sınırı var mı bu testi yaptırabilmek için? Medix-Mat moleküler alerji testi her yaşta yapılabilir. Yani alerji testi gereken her yaşta, gerek besin alerjileri, gerek havada bulunan alerjenler için ve ayrıntılı şekilde bir netice alabilmek için 2 aylıktan itibaren her yaşta yapılabilir. Alerjik öksürük için alerji testinden başka bir tahlile ihtiyaç oluyor mu hocam? Evet, gerekebiliyor. Özellikle 6 yaşından büyüklerde solunum fonksiyon testi yapıyoruz. Bazen de altta yatan bağışıklık sistemiyle alakalı problem var mı yok mu diye immün sistemini değerlendirebiliyoruz. Bazı hastalıkların olmadığını göstermek için bazı tahlillerle incelememiz gerekiyor. Hocam, alerjik öksürük için neler yapabiliriz? Hangi tedavi yöntemlerini kullanıyorsunuz? Bir kere alerjik öksürüğün neye bağlı olduğunun öğrenilmesi gerekiyor. Yani gerçekten bir astımı var mı yok mu onu değerlendiriyoruz. Ve bir taraftan da öksürüğü rahatlatmak için bronşları genişleten tedaviler kullanıyoruz. Büyük çocuklarda sprey tarzında, küçük çocuklarda da nebulizatör dediğimiz cihazlarla buhar şeklinde tedaviler veriyoruz. Bunlarla bronşları genişletip balgamın rahatlıkla çıkabilmesini ve öksürüğün rahatlamasını sağlıyoruz. Aynı zamanda bu çocuklarda özellikle 1 yaşından büyükse bir kere tedavide bal ve zencefil kullanabilirsiniz. Çünkü balın özellikle iltihabı azaltıcı, antiinflamatuar özelliği ve bakterileri engelleyici, virüsleri engelleyici etkisi yanında aynı zamanda zencefilin de bronşları genişletici etkisi vardır. Bundan dolayı faydalı olabilir. Çocuklarınıza çayla birlikte, sütle beraber verebilirsiniz. Peki bunu verebilmek için dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Herkese uygulanabilir mi hocam? Bunları 1 yaşından büyük çocuklarda miktarını yaşına göre ayarlayarak vermek gerekiyor. Belki de bal alerjisi olabilir mi? Evet, belki de bal alerjisi, özellikle polen alerjisi olanlarda dikkatli olmak gerekiyor. Öksürük şurupları vermek gerekir mi hocam bu tür durumlarda? Şimdi öksürük şuruplarını her doktora sorsam vermeyin der ama birçok doktorun da reçetesinde öksürüğü rahatlatıcı tedavileri görürsünüz. Ama şuna dikkat edelim. 6 aydan küçüklerde öksürük şurupları kullanmayın. Soğuk algınlığı şurubu kullanmayın. 6 aydan büyüklerde özellikle soğuk algınlığı belirtileri varsa, nezlesi, akıntısı varsa, burun akıntısı, ateşi varsa bunları rahatlatıcı bazı tedaviler kullanabilirsiniz. Daha rahat, daha konforlu geçirsin diye. Ama öksürüğü doğrudan kesen şuruplar kullanmamaya gayret gösterin. Sadece konforunu, yani kırgınlığı, halsizliğini gideren, öksürüğü rahatlatan, geniz akıntısını azaltan bazı öksürük şurupları olarak geçen şurupları çocuğun durumuna göre kullanılabilir. Ama şunu da unutmayalım. Alerjik öksürük, yani astıma bağlı öksürük varsa bunlarda öksürük şurupları yerine nefes açıcı ilaçların çok daha faydalı olacağını unutmayalım. Bu keyifli yayın için teşekkür ederiz hocam. Alerji doktoru ile kalın. Biz teşekkür ediyoruz.